Jumala sõna ütleb, et ärge muretsege ühtigi, vaid teie vajadused saagu kõiges Jumalale teatavaks tänu ütlemisega, palumises ja anumises. Amen. Amen. Nii et kui sul on mure, siis too need Jumala ette. Ta kuuleb, ta teab ja tahab aidata. Amen. Meil on siin mitmed palvesoovid tulnud ja me võtame aega, et paluda just nende eest. Keegi 65-aastane naine toob palve kopsude teemal. Keegi palub ühtsuse, armastuse, Jumala kartuse eest. Kellelgi on vaja töökohta, rahalist stabiilsust. Ema ja isa saaksid päästetud ja siis on veel tervis, läheks paremaks ja kellelgi on korteri üürnikega mingi teema, et seal tuleks lahendus. Ja samuti kellegi sõbranna ema saaks minna rahulikult taevasse, ehk siis rahu südamesse. Siis me võiksime tõsta oma palvehääle, siruta oma käed nende poole ja palvetame ühiselt, ühes meeles. Toome need murepunktid, mis inimesed on toonud taeva isa ette. Isa, ma täname, et sina oled palvete kuulja ja aitäh sulle, et taevas ei ole haigusi, muresid, vaesust, puudust, issand, ja tõesti me tõmmame täna hommikul taeva maa peale, Jeesus. Las tulla taevane lahendus, tervis, varustus nende inimeste eludesse, Jeesuse Kristuse nimel. Las tulla läbimurre nende inimeste eludesse, Jeesuse Kristuse nimel. Tänu sulle, et sina tood rahu südamesse sellele emale. Tänu sulle, et sina tood, issand, korteri üürniku teemale lahenduse. Ma tänan, et tervis läheb paremaks. Jeesuse nimel. Ma tänan, et ema ja isa saavad päästetud juubeli juures Jeesuse Kristuse võimsal nimel. Ma tänan, et sinul on varustuseks töökoht olemas Jeesuse Kristuse nimel. Ma tänan, et sina tood ühtsuse, armastuse ja Jumala kartuse abiellu Jeesuse Kristuse nimel. Ja me räägime nendele kopsudele, mis ei tööta, 65-aastane naine Jeesuse nimel. Las tervis tulla kopsudesse, las tervis voolata nendest kopsudest läbi. Jeesuse vermete läbi on tervis tulnud. Las tulla ja voolata tervis just nüüd ja praegu. Jeesuse nimel tänu ja ülistus sulle. Tänu ja ülistus sulle. Amen. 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 Kas kellelgi on vasaku jala väliküljes mingi valu, põlve juures? Vasaku jala põlvel mingi valu või midagi valesti? Sinul on? Okei, paar kätt. Okei, pane oma käsi siia peale, paletame usupalve. Issand tervendab tõbise. Issand, ma tänan, et Jeesuse nimel sinu vermete läbi on tervis tulnud ja me kuulutame selle vasaku jala põlvele täielikku tervenemist just nüüd ja praegu. Tänu ja kiitus sulle, issand. Tervis tuleb just nüüd ja praegu. See voolata läbi. Vermete läbi on tervis tulnud. Amen. Amen. Proovi liigutada, kas valu on vähenenud? Kükita või? On midagi? Keegi tänab Jumalat, et 2 uut inimest sai päästetud. See on hea uudis. Keegi tänab veel Jumalat, olen terve, ja keegi tänab veel pere ja armastuse eest. Tänu Jumalale selle eest. Amen. Amen. Pere on tõesti kingitus ja lapsed on õnnistus. Amen. Tere tulemast. Oota, kuidas meil oligi? Nüüd on laste eest. Ja tere tulemast lapsed. Tulge siia ette kõik nüüd. Me võtame teie eest ka aega palvetada ja saadame teid siis laste töösse.
on neid siin nüüd päris palju, eks ole. Lapsed, te teate, et te olete õnnistus Jumalalt. Usute seda? Jaa, täiega. Ja te saate olema õnnistus teistele. Siirutame oma käed nende armsate poole. Isa, me täname nende laste eest, me õnnistame neid. Me palume Jumala armu nende üle, sinu kätt suunamaks nende eluteed, Kristuse vere kaitset vaenlase rünnakute vastu, Jeesuse Kristuse nimel. Issand, olgu see tänane lastetund õnnistuseks. Issand, püha vaim, kõneta neid, et nad kuuleksid taevast, mõistaksid elu ja sinu kutset ja nende süda muutuks. Las tõeline muutus tule esile nende elus, et nad kasvaksid Kristuse sarnaseks, võimsateks, vaprateks, tšempioniteks, Jumala poegadeks, tütardeks, kes elavad sulle, teenivad sind ja annavad kogu oma elu, et sind teenida. Aitäh sulle varakult Jumala kartlike laste eest, kes tulevad sinu kuningriiki. Aitäh sulle, Issand. Amen. Amen. No nii, nüüd saame minna. Ja kogudus me saame omavahel tervitada. Võta üks 3-5 inimest, tervita ja soovi talle midagi ilusat. Ja siis saame istuda. Küll see tervitamise aeg on üks tore aeg. Mulle nii meeldib. Kahju, et see nii lühikene on, aga ma julgustan teid väga. Kui teenistus läbi saab, ärge tormake kohe minema, aga võtke seda aega mitte ainult jutustada nendega, keda te juba läbi ja lõhki tunnete ja teate, aga minge vaadake ka mõned näod üle ja pange käsi pihku kellelegi, keda te võib-olla nii väga ei tunne. Ja ma usun, et on väga palju toredaid kohtumisi ja sõbraks saamist. Nii et me oleme üks Jumala pere ja tahaks tõesti tervitada teid kõiki, kes te olete ka täna hommikul tulnud siia. Meil on ka mitmeid külalisi. Meil on külalisi, nagu ma kuulsin, Hiiumaalt. Ma ei tea, kas mõlemad 2 või vähemalt 1, aga hiidlased on meie keskel. Tere tulemast. Ja ka kõik teised, kui ma ei eksi, siis Rakvere on meil ka esindatud, jah? Või ei ole, või Rakverest, keegi on pärit Rakverest, aga Tallinn, no mida iganes. Igal juhul te olete südamest tere tulnud, kes te olete Maarjamaa pinnalt ja meil on ka mõned külalised kaugemalt. Meil on täna külalised Coloradost. Steven ja Andy ja nende poeg Drew on esimest korda üldse Eestis, osad neist. Welcome, so good to have you. Meil on Steve ja Kristiina meie keskel, kes on juba vanad kalad, osa juba meist, nii et welcome to you as well. Ja meil on ka Tim Texasest, kes on väga uhke selle üle, et ta on teksaslane ja meil on hea meel ja tema jagab meiega ka täna Jumala sõna. Nii et ja kui mul jäi keegi nimetamata, siis ma vabandan, aga tea, et sa oled ka väga teretulnud ja meil on hea meel, et sa oled siin. Aga nüüd me läheme andmise juurde. See on üks asi, mida tavaliselt ristikogudustes ikka tehakse, et tuuakse oma vabatahtlik, nagu me nimetame, armastuse and Jumalale ja tänuand Jumalale
sest tegelikult ükskõik kui tegijad ja tublid me ka ei ole ja tõsi, me käime tööl, me teenime raha või kui sa oled juba oma tööaastad kõik täis töötanud ja sa oled juba pensionilauga selle välja teeninud, siis tänu Jumalale selle eest ka. Aga kõik, mis meil on tegelikult Jumala õnnistus ja Jumala varustus ja ma loodan, et me kunagi ei unusta seda ära. Ja selle tõttu ka, kui me toome oma tänuanni Jumalale, siis see ongi tänu selle eest, et ta on meid õnnistanud, et ta on meid varustanud ja meil on omakorda rõõm ja eesõigus anda tagasi ka Jumala riigi töösse või lihtkeeli öelduna kiriku töösse. Sest kõik, mis kirikus toimub tänu sellele, et inimesed seda tööd toetavad. Ja selle tõttu südames tänud teile kõigile juba ette. Meil on võimalus anda nii sularahas kui ka ülekandega, kui meil on ka makseterminal saali tagaosas. Nii et ühel või teisel moel piiblis on öeldud, Jumal armastab rõõmsat andjat. Ja piiblis on ka öeldud, kes külvab rohkesti, see lõikab rohkesti. Nii et Jumal on tõotanud kanda hoolt meie eest, et me ei jää ka vaesemaks sellest, kui me anname ära. Ja Jumal ise on kõige heldem andja üldse. Ja mida parimat teha, kui järgida meie taevase isa eeskuju. Aga enne kui me abilised tulevad, siis ma tahan ka palvetada ja õnnistada seda kokkupandavat ohvrit. Isa, täna hommikul me täname sind, et sina oled meie kõige allikas. Isa, me täname, et kõik, kes me oleme, kõik, mis meil on, see on sinu õnnistus ja soosing meie elude üle. Ja täna hommikul me täname, et me võime rõõmuga anda tagasi sellest, mida sina oled meile andnud ja teada, Jumal, et meie andmine ei ole lihtsalt andmine, aga selle kaudu toimub väga palju head ja elu muutvat. Me saame külvata selle kaudu sinu riiki, et tõesti sõnum sinust ja sinu armastusest võiks jõuda väga paljude inimesteni ja puudutada ja muuta nende elusid. Ja Jumal, me täname ka, et andes sulle ja külvates sinu riiki, me ei jää vaesemaks, aga sina omakorda kannad hoolt meie eest ja varustad ja õnnistad kõige täiega. Jumal, me õnnistame seda kokku pandud ohvrit ja me täname tõesti, et sina oled koos meiega ja täidad kõik meie vajadused oma armu rikkust mööda, nagu su sõna ütleb. Jeesuse nimel. Aamen. Aamen. Aga sel ajal nüüd, kui me paneme meie ohvri kokku, meie karbid käivad ringi, siis samal ajal ma tahan ka tuua mõned teated. Meil on sellest kuust või septembrikuust, mis on veel meie palve ja paastukuu, hakkab vaikselt juba nüüd lõpule jõudma ja ma tahaks uskuda, et teie, kes te olete ühes või teises võtmes võtnud ka selle aja, et võtta rohkem aega Jumalale ja otsida tema palet ja veeta aega koos temaga. Ma tahaks uskuda, et see on olnud üks õnnistatud ja rikastav aeg ja selle tõttu ka palve on osa sellest ja me oleme alustanud septembrikuus nüüd juba iga hommikuste palvetega, mis toimuvad 6:30 7:30 ja need toimuvad siin majas igal hommikul ja samas on võimalus ka liituda nendega Zoomi teel, nii et siis on võimalik olla kaasas palvega igal hommikul ja samuti teisipäeva õhtused palvekoosolekud kell 6 all väikeses saalis. Võrratud ajad, kus tõesti Jumal on ligi ja me saame tuua nii oma palvesoovid, oma mured ja asjad, aga kuulata ka, mis on Jumala südames ja mida Jumal tahab teada anda ja liikuda ja toimetada. Nii et me väga julgustame teid. Keegi on öelnud ja tegelikult Jumala sõna ise ütleb, et ilma palveta ei juhtu tegelikult midagi. Ilma palveta ei muutu tegelikult mitte kui midagi. Ja selle tõttu ka ma tean, meil kõigil on mustmiljon asja, oma tööd ja toimetused ja asjad ja nii palju kõike muud, mida võiks ja tahaks teha. Aga kui me võtame tõsiselt seda, et ilma palveta ei toimu Jumala riigis ja ka meie elus mitte midagi, siis kui me hoiame Jumala ligi, mitte ainult oma palveaegadel, aga tuleme kokku ja koos palvetame, siis Jumal saab teha võimsaid asju ja me usume kõik igatseme seda, kas pole. Aga meil toimub ka järgmisel kevadel, appi, see kõlab nüüd väga kaugena, aga meil pidi toimuma laste õnnistamine, aga see toimub nüüd siis kevadel. Nii et kõik vanemad, kes tahavad oma lapsi õnnistada, ärge kurvastage, me teeme selle igal juhul ära. Ja meil hakkab ka oktoobrist uus jutluste seeria, kuidas lugeda piiblit.
sa võib-olla mõtled, et mis seal siis nüüd nii iseäralikku on, võtan piibli kätte, teen lahti ja hakkan lugema. Aga tegelikult, kuidas nagu lugeda selliselt, et see ka päriselt sulle kohale jõuab, et see ka kõnetaks sind, et sa saaksid ka aru, mis seal tegelikult on öeldud, siis see nõuab teatud nii-öelda oma kunsti ja teadmist. Ja selle tõttu me alustamegi seeriaga, kuidas lugeda piiblit, et me saaksime sealt maksimumi, nii et me väga julgustame teid, oleme kaasas kõigil nendel pühapäevadel, nii nagu igal pühapäeval, ja tulema ja ammutama sellest kõige täiega. 7. oktoobril kell 7 õhtul algab taas Vabadus Kristuses kursus, võrratult hea kursus, mis iganes asjad, mida sina oled ka elus kogenud või kogemas, kuhu sa oled võib-olla omadega kinni jäänud, mis kuidagi hoiab sind tagasi või on lausa sidunud või aheldanud erinevatel tasanditel. Puudutab see sõltuvusi või puudutab neid võib-olla hingehaavu või oma mõttetasandil mingeid blokke ja asju, siis see on üks hea kursus, kuhu tulla ja saada, leida vabadus Kristuses, sest Jeesus on tulnud, et meid päästa ja teha meid vabaks ka kõigest sellest, mis kuidagi koormab ja vaevab ja seob meid. Ja selle tõttu me väga julgustame sind. Kui sa veel ei ole käinud, tule kindlasti. Ja ma teame kogudusest inimesi, kes on ühe tuuri läbi teinud ja läinud teisele ringile. Mitte, et nad nii hullult oleks seotud millegagi, aga nad on tundnud, et nad vajavad nagu uuesti ammutada seda endasse. Nii et 7. oktoobril õhtul kell 7 Vabadus Kristuses kursuses. Ja siis meil on ka eakate kogunemine järgmisel neljapäeva hommikul kell 11, see toimub kohvikus. No näed, slaid ka ja puha, nii tore. Et siis kõik eakad, muide meil oli see nädalavahetus jutuks, et mõned inimesed tunnevad ennast puudutatuna. No ma ei hakka nimesid nimetama, vaatan, üks naeratab mulle. Ma ei tea, kas ta tunneb ennast eakana või mitte. Kui sa talle otsa vaatad, ta on kaugel eakas olemisest. Aga tead, ma olin siin mõnda aega tagasi, alles värskelt tulin Inglismaalt ja ma olin seal ühes koguduses ja nendel oli siis meie mõistes eakate kogunemine, aga nemad nimetasid seda vintage ehk inglise keeles siis vintage, see on nagu sihuke, me tulime sellisele tõlgele, no ütleme nagu retro, mingi retro asi, on ju. Retro kogunemine kõlab paremini, on ju, retro pärastlõuna näiteks. Võib-olla me peame selle nime ära muutma. No igal juhul kõik, kes te tunnete, et retrokad, jah, siis teile neljapäeva hommikul kell 11 võrratu kogunemine, hea osadus, pastor Jurgis ja Monika veavad seda ja see on üks väga hea aeg. Kui see esimest korda toimus, mina ja meie koguduse assistent Kadi olime ka kaasas ja pärast, kui pildid läksid Facebooki, siis osad kommenteerisid, armas aeg, mida te seal teete. Aga no ma ei tea, ega igati on tore retrokatega koos olla, nii et te olete südamest kõik teretulnud. Nüüd koguduse liikmeteks õnnistamine 13. oktoobril, pühapäevane päev ja kui sa veel ei ole andnud endast märku, et sa tahaksid koguduse liikmeks saada, ole hea, võta meie assistendiga ühendust, helista või kirjuta ja me saame siis ka kohtuda sinuga veel enne, kui see toimub ja siis seal on ka väike kogudust tutvustav veel klassi asi enne seda, aga 13. oktoober siis koguduse liikmeks õnnistamine. Ja nüüd kõige lõpetuseks, aga ütleme üldse mitte vähem tähtis, meie sünnipäevalapsed, kõik, kellel on sel nädalal sünnipäev olnud, siis koguduse andmebaasi põhiselt on nendeks inimesteks Aivar, Maiki, Mairet ma ei näe hetkel, Maie meie kauaaegne koguduse liige, Varje, Mario, Silvial 95 juubel, Tõnu, Harald Kristjan ja Diana Elisabeth. Kas keegi, keda ma nimetasin nendest inimestest, on täna siin? Või kui sul on see nädal olnud sünnipäev ja Maarja on meil taga meediapuldis seal ja lava või seal üleval rõdul on keegi väike kutt, nii tore. Kas on veel keegi, kellel on olnud sünnipäev? Kui sul on, ole hea, tõsta oma käsi püsti. Ei ole? Nii, aga meie abilised, kes iganes Airi jagab šokolaade, siis rõdul on üks väike kutt, kellel oli sünnipäev ja Maarja on meil taga meediapuldis, saab viia talle. Palju õnne teile ja palju õnne kõigile, kui te vaatate meid ka kaamerate vahendusel ja õnnistatud uut eluaastat. Aga nüüd me võtame veel korra hetke, et ülistada Jumalat ja siis me juba läheme Jumala sõna juurde ja meie külaliskõneleja jagab meile, mida Jumal on ta südamele pannud. Nii, kui sa veel jaksad, tõuseme korra püsti, liigutame end veidi ja toome veel kord tänu Jumalale.
sind ma, Jeesus. Tänan sind, et surid mu eest, kandes ristil patud kõik, mind uueks lõid, uue elu tõid. Tänan sind su armu eest, tänan sind su ohvri eest. Oled pesnud puhtaks mind, su andestust kogen ma su embuses. Austus tallele, troonil valitsed, kroonidega kroonitud, sa võimsaim kuningas.
ja kiitus meie issandale, kes on nii võimas ja talle kuulub kõik see austus. Kiidetud olgu issanda nimi, sest tema on vägev ja suur. Tema on see, kes avab meie silmad nägema tema suurust, tema majesteetlikkust ja ilu. Tema issand on suur. Tema tõstab meie pea kõrgele. Tema kindlustab meie käimised ja olemised. Issand on suur. Issand on suur. Kiidetud olgu tema nimi. Halleluuja. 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 ja issand, ja issand. Enne kui me läheme veel Jumala sõna juurde, siis ma tahaks kutsuda siia, kas Fatima on muidu siin või? Fatima, oled sa? Ole hea, sul on üks tunnistus jagada kohe kõmm täna hommikust ja tänasest palveajast. Kui Ivo mainis siin põlve, kui Ivo mainis põlvevalu, siis mul on juba natukest aega olnud selline, hakkasin kükitama ja siis võib-olla mingid nagu tunnen, et liiv või mis siin on, krõksub kõik ja valutab, aga täna sain terveks. Amen. Halleluuja. Tore, tänu Jumalale. Tänu Jumalale, kes tõesti kuuleb palveid ja tervendab ka. Aga nüüd te võite istuda ja ma tahaks kutsuda siia siis meie külaliskõneleja, Tim Weir, if you would please come. Now we are ready for the word of God and ready for whatever God has laid on your heart. So please. There we go. I worship too hard. Ma ülistan nii kõvasti, et mul tuli mikri või see juhe tagant ära. So when my wife and I went to premarital counseling, we were told, don't try to change each other once you get married. Kui mina ja mu abikaasa käisime abielueelsel nõustamisel, siis meile öeldi, ärge püüdke üksteist muuta, kui te abiellute. We were told that would be bad for our marriage. Meile öeldi, et see on ikka väga paha asi abielus. Now, we've been married for 32 years and we have changed a lot. Nüüd me oleme olnud abielus 32 aastat ja me oleme ikka väga palju muutunud. Very quickly we learned that marriage is different than being engaged. Ja meile sai väga kiirelt selgeks, et abielus olek on hoopis midagi muud kui kihlatud olek. We learned that living together was very different than living apart. Me saime aru, et kooselu on hoopis midagi muud kui eraldi elu. And then things changed again when we bought a house. Ja siis asjad muutusid jälle, kui me ostsime endale oma maja. And then we started having kids. Ja siis meil hakkasid lapsed tulema. And then we became Ja missionaries. siis meist said missionäärid. Lots of change. Palju muutusi elus. And with each new season, Ja iga uue etapiga elus we learned new things. me õppisime uusi asju, We developed new skills. me omandasime uusi oskusi And we changed routines. ja me muutsime oma asjade tegemist. That's actually the Lord's design, Ja see on tegelikult, kuidas Jumal on asjad loonud. to change us over time. Et muuta meid aja möödudes. I actually have a secret to tell you. Mul on muide üks saladus teiega jagada. The Lord designed this entire life on earth Jumal on muide loonud kogu selle elu siin maa peal. to be transformational for us. Et see oleks üks muutuste protsess meie jaoks. So today I want to actually talk about the idea that God uses seasons to unlock our potential. Nii ma tahan täna rääkida erinevatest hooaegadest meie elus, mida Jumal kasutab, et tuua esile meis olev potentsiaal. First, I want to say to Pastor Ivo, thank you. Esiteks ma tahaks öelda aitäh pastor Ivole. I'm honored, and this is a privilege to speak today. See on täna tõeline au ja eesõigus olla ja rääkida siin. I don't have to understand the language Mina ei pea isegi mõistma kohalikku keelt, because the Holy Spirit is the same in Texas as in Estonia. sest püha vaim on sama nii Texases kui Eestis. Yes? On nii? All right, good. Väga hea. That's good. Now, my wife and I, we're the pastors of Crossing Place Church in Texas. Nüüd mina ja mu abikaasa oleme ühe koguduse pastorid Texases, koguduses nimega Crossing Place ehk nagu risttee. And she's preaching today there. Ja minu naine jutlustab seal täna. Let's pray for our service and pray for her. Nii et palvetame hetkeks meie teenistuse ja tema pärast. Father, we thank you that your spirit is the same all over the world. Isa, me täname, et su vaim on seesama üle maailma.
And that your mission is the same all over the ja et world. sinu missioon on sama üle maailma. And we pray today ja seetõttu me palume täna, that your spirit will meet with us here et sinu vaim kohtuks meiega täna siin and meet with your church in ja Texas. sinu kogudusega Texases. That people will be saved et inimesed saaks päästetud and lives will be ja transformed. elud saaksid muudetud. In Jesus' name, Jeesuse nimel. amen. Aamen. Now, if you want to follow along in your Bible today, we're going to be in Acts chapter 2. nüüd, kui sa tahad võtta oma piibli lahti, siis me loeme valdavalt Apostlite teisest peatükist. Now, while you're looking for that, I want to tell you that at our church, we believe that people are supposed to be changed. nüüd meie oma koguduses usume, et inimesed peaksid muutuma. We actually expect people to be me changed. tegelikult lausa ootame, et inimesed muutuksid. I believe it's God's plan for us to be transformed and changed. ma usun, et see on Jumala plaan, et me muutuksime ja muutuksime. One of the worst parts about being a pastor is I can't make you change. halvim asi pastoriks olemise juures on see, et mina ei saa muuta kedagi. Now, that doesn't mean that I don't push people when they get stuck. nüüd see ei tähenda, et ma ei anna vähe inimestele hoogu juurde, kui nad kuhugi kinni jäävad. But I expect people to push me when I get stuck. aga ma ootan, et inimesed kannaks mulle vähe nagu tõuget, kui ma kuhugi kinni jään. I can't control your transformation, mina ei saa kontrollida sinu muutust and you can't control mine. ja sina ei saa kontrollida minu muutust. But we can help each other along the aga me way. saame aidata üksteist sellel teekonnal. Did y'all find Acts chapter 2? leidsid üles Apostlite teine peatükk. So before we read it, let me set the scene. aga enne kui me veel loeme sealt, ma tahan anda taustainfo. So Jesus spent 3 years doing ministry before he went to the cross. enne kui Jeesus ristile läks, tal oli 3 aastat teenimistöö maa peal. And the disciples spent most of that time with him. ja jüngrid olid enamuse selle ajast temaga. Then Jesus goes to heaven and says, it's y'all's job now. ja Jeesus läks seejärel taevasse, ütles, nii vennad, see on nüüd teie töö teha. And 120 of the guys stayed in Jerusalem like Jesus told them ja to. siis 120 tema jüngrit olid Jeruusalemmas, nii nagu Jeesus käskis. And we're going to pick up the story there with verse 1. ja nüüd me vaatame esimesest salmist alates. I'll find it. Keep you go. kui 4 pühipäev kätte jõudis, olid nad kõik koos ühes paigas ja äkitselt tuli taevast kohin, otse kui tugev tuul oleks puhunud ja täitis kogu koja, kus nad istusid. ja nad nägid otse kui hargnevaid tulekeeli, mis laskusid iga üksiku peale nende seas. ja nad kõik täideti püha vaimuga ning hakkasid rääkima teisi keeli, nõnda nagu vaim neile andis rääkida. Jeruusalemmas oli aga elamas juute, vagasid mehi kõigi rahvaste keskelt, kes olid taeva all. ja nüüd, kui see hääl kostis, tuli kokku nende kogukond ja kõiki valdas hämmastus, sest igaüks kuulis räägitavat oma murret. Skip down to verse 14. ja siis me läheme edasi salm 14. Siis tõusis Peetrus koos nende 11-ga püsti, tõstis häält ja kõneles neile. Juuda mehed ja kõik Jeruusalemma elanikud, olgu teile teada ja pange tähele mu sõnu. Now skip all the way down to verse 41. ja nüüd me läheme edasi salmi 41. kes nüüd tema sõna vastu võtsid, need ristiti ning sel päeval lisati nende hulka umbes 3000 inimest. Now, if we summarize Peter's story, it might sound like this. nüüd, kui võtta kogu see Peetruse lugu kokku, see võiks kõlada järgmiselt. The season of his life where he was a fisherman ended and he became a fisher of men when Jesus called him out of the boat. ta oli algul kalur, kes püüdis kala ja siis ta ellu tuli järgmine etapp, kui Jeesus kutsus teda inimeste püüdjaks. That began his season of learning through Jesus' teaching and miracles. see oli aeg, kus ta õppis Jeesuse kohta ja nägi Jeesuse imesid. He then went through a season of depression ja ka siis ta langes depressiooni, where he felt like a failure because he had denied Jesus. kus ta tundis end täieliku läbikukkujana, sest ta oli nagu öelnud, et ta ei tunne Then he Jeesust. found hope after the resurrection, aga peale Jeesuse ülestõusmist ta leidis uut and lootust Jesus restored him. ja Jeesus taastas ta. And after the Holy Spirit came down, ja kui püha vaim langes, Peter stepped forward and he spoke, and 3,000 people got saved. siis Peetrus astus esile ja kuulutas ja üle 3000 inimese sai päästetud. Let's see if she can do this. vaatame, kas nüüd Anneli saab järgnevaga hakkama. And boom! ja põmm!
He was the leader of the church. tema oli korraga koguduse juht. So Peter went from fisherman nii et Peetrus, kes oli to kalamees disciple ja jünger to failure ja siis läbikukkuja to preacher ja siis kõneleja, to leader. korraga temast sai juht. That's a lot of change. see on ikka üks päris palju muutusi ühes elus. But did you know aga kas sa teadsid, that that same type of transformation et see samasugune muutuse protsess is available to all of us on kättesaadav ka kõigile meile, if we lean into Jesus? kui me hoiame Jeesuse ligi? Because see, you got to remember that the Lord designed this life me peame meeles pidama, et Jumal on loonud kogu selle elu, for our growth and our transformation. et me kasvaksime ja muutuksime. And Peter's just one example in the ja Bible. Peetrus on ainult üks näide piiblist. But I wonder, aga ma mõtlen samas, what might God do in Tallinn mida võiks Jumal korda saata Tallinnas, if we all submitted to the same transformation as Peter did? kui me kõik alistuks sellele samale muutuste protsessile nagu Peetrus. Because God uses seasons to unlock our potential. sest Jumal kasutab erinevaid aegu meie elus, et valla päästa meie potentsiaal. It's through a process. see kõik on üks protsess It happens progressively ja see sünnib nagu progresseeruvalt through seasons. läbi erinevate hooaegade elus. That's how he transforms see us. on see, kuidas Jumal meid muudab. I know we would all like it to happen just whoop and it's done. ma tean, et me kõik ootame, et see kõik oleks ühe hetkega tehtud ja valmis. But he doesn't do that. aga Jumal ei tee niimoodi. To really understand God's transformation process, we need to go all the way back to Genesis. mõistmaks seda, kuidas Jumala muutuste protsess käib, me peame minema tagasi esimese Moosese raamatusse. We're going to go back to Genesis chapter 1. We want to begin reading in verse 14. ja me vaatame esimese Moosese esimene peatükk ja salm 14. And we're going to read 4 verses. ja me loeme sealt 4 salmi. ja Jumal ütles, saagu valgused taeva laotusse, eraldama päeva ööst. tähistagu neid seatud aegu, päevi ja aastaid. olgu nad valgustuseks taevalaotuses, valgustuseks maale. ja nõnda sündis. Jumal tegi 2 suurt valgust, suurema valguse valitsema päeval ja väiksema valguse valitsema öösel ning tähed. ja Jumal pani need taevalaotusse, et nad valgustaksid maad ja valitseksid päeval ja öösel ja eraldaksid valguse pimedusest ja Jumal nägi, et see oli hea. So when we think about the sun and the moon and the stars, nüüd, kui me mõtleme kuule ja päikesele ja tähtedele, we basically think about day and night. siis me mõtleme kohe valdavalt ööle ja päevale, kas pole? But this verse tells us that's not all they're for. aga siin need salmid ütlevad, et see pole ainuke eesmärk, miks nad on loodud. They are there to mark days, seasons and years. Need on loodud ka selleks, et eristada päevi, aegu ja aastaid. Let's just think about this. mõtleme korra sellele. Every 24 hours there's a new day. iga 24 tunni järelt tuleb uus päev. And every new day things change. ja igal uuel päeval midagi muutub. It consistently happens. muutus on pidevas protsessis. We can't stop it and we can't turn it back. me ei saa seda kuidagi peatada ja me ei saa kuidagi ka aega tagasi pöörata. Every 365 days there's a new year. iga 365 päeva järel tuleb uus aasta. And things change. ja asjad jälle It's muutuvad. consistently happens. muutus on pidev protsess. We can't stop it and we can't turn it back. me ei saa seda muuta ja me ei saa seda peatada. And then there are those things called seasons. ja siis on sellised ajad nagu ajad, hooajad. They're not as predictable. Need ei ole nii ettearvatavad. It is fall in Estonia. ja Eestis nüüd on täna sügis. This is like a Texas winter. täna siin, see on nagu Texase talv juba. But winter is coming. aga tead, ilm tuleb nii või teisiti. And nobody here can tell me exactly when it's going to really get cold. ja keegi ei oska täpselt öelda, millal nüüd täiega külmaks You läheb. can't set a date by it. sa ei saa panna kuupäeva, vot sel päeval läheb külmaks. But even those seasons are less predictable, aga isegi, et need hooajad on vähem ettearvatavad, they're still consistent. siis seal on ometigi üks järjepidevus. They still come. Nad ikkagi, need hooajad tulevad. We can't turn them back. ja me ei saa kuidagi neid tagasi pöörata. And we can't stop ja them. me ei saa neid ka peatada. So days,
seasons, and years all share these traits. nii et päevad ja hooajad ja aastad, neil kõigil on see üks omadus. That when they come, something et changes. kui need tulevad, siis midagi muutub It's going to happen again and again. ja see sünnib ikka ja jälle And we can't stop it. ja me ei saa seda peatada And we can't go back. ja me ei saa ka minna tagasi. It's very important that we recognize that these things are consistent. ja seetõttu on oluline mõista, et need asjad on järjepidevad. They are Need consistent on järjepidevad and even predictable to some degree. ja isegi teatud mõttes etteaimatavad. You see, this is important ja see on väga oluline, because what it teaches us is that God put consistent change in place at creation and he called it good. sest Jumal, see näitab meile, et Jumal juba aegade alguses pani paika järjepideva muutuse ja ta nimetab seda heaks. Now, I can't say for sure about Estonians, nüüd ma ei tea, kuidas teie eestlastega lood on, but researchers tell us that most people don't really like change. aga uurimused üldiselt näitavad, et enamus inimestele ei We meeldi like it to stay the muutus. same. meile meeldib, kui asjad on endist We viisi. like it predictable. meile meeldib, kui kõik on ettearvatav. You know, and I think we don't always understand that consistent cycles of change is healthy. ja samas me seetõttu iga kord ei mõista, et järjepidev muutus on tegelikult eluterve nähtus. It's good. see on hea asi. I live on a ranch mina elan ranchos and we have cows and we grow hay. ja meil on seal lehmad ja meil on oma heinamaad. And what I know from an agricultural ja perspective see, mida ma põllumajanduslikust vaatenurgast tean, is that in the spring we plow on see, et kevadel me künname maad and we plant seed. ja külvame seemet And then we have to do the work of letting it grow. ja siis me peame laskma sel seemnel kasvada And then we finally get to the season where we harvest it. ja siis me jõuame hooaega, kus me lõikame seda saaki And then we let the land rest and be ja siis rejuvenated. me laseme maal puhata ja taastada end And then we start it all over. ja siis me hakkame jälle otsast pihta. We can't harvest all the me time. ei saa kogu aeg lõigata We can't plant seed all the ja me ei time. saa ka kogu aeg külvata Because seemet, the cycle of growth sest kasvuprotsess või tsükkel, requires all the steps. see eeldab kõiki samme. Sometimes in my life, vahel oma elus I want to read and read and read and put in lots of seed. ma tahaks lugeda ja lugeda piiblit ja toppida ennast täid Jumala sõna seemneid. But I have to slow down and let it grow in my heart aga ma pean mingi hetk võtma aja maha ja laskma sel kasvada oma südames, so that people can begin to see the fruit and the harvest. et inimesed saaks näha ka selle vilja või lõikust minu elus. That's the design put in place by God. see on see, kuidas Jumal on asjad loonud. In Genesis chapter 8, ja esimese Moosese 8. peatükis, verse 22, esimese Moosese 8:22. Noah and his family have come off the ark and there's a rainbow in the sky. Noa on tulnud oma perega välja Noa laevast ja vikerkaar on taevas. And the Lord says this to them. ja siis Jumal ütleb neile, nii kaua kui püsib maa, ei lõppe külv ega lõikus, külm ega kuum, suvi ega talv, päev ega öö. So God's really saying to them, nii et Jumal ütleb neile, just because we're starting over after the flood, see, et me hakkame eluga otsast peale veeuputus, I'm not changing the process of growth and ei transformation. tähenda seda, et ma muudan kasvu ja muutuse protsessi. Now, it's important for us to realize that of all the things that the Lord said at creation, ja meil on oluline mõista, et kõigist neist asjadest, mida Jumal ütles loomishetkel, this is the only thing he says to Noah see on ainuke asi, mida ta ütles Noale. that he said then. Ainuke asi, mida ta ütles nii alguses, kui mida ta ütles ka Noale. Because it's healthy. sest see on eluterve. The pattern is good. see mudel on hea. And that's how we produce healthy fruit for the kingdom in our ja lives. see on ka see, kuidas me kanname tervet vilja Jumala kuningriigile. If we think about Peter, kui me mõtleme Peetrusele, Jesus planted the seed when he said to him, come be a fisher of men. siis Jeesus külvas oma seemne temasse juba siis, kui ta ütles, tule, ma teen sust inimeste püüdja. And years later, we saw the harvest when Peter stood and 3,000 people got saved. ja aastaid hiljem me nägime seda vilja, kui Peetrus kõneles ja 3000 inimest sai päästetud.
God doesn't just want to transform us. Jumal ei taha ainult muuta meid. He doesn't want to do it just so I can do it. ta ei taha lihtsalt teha, et mul oleks mingit tegevust, ma lihtsalt muudan neid. 2 Corinthians chapter 3 verse 16 through 18 says, Teise Korintuse 3 ja 16 and 18. Teise Korintuse 3, 15 kuni 18 on öeldud. Tänapäevani iga kord, kui Moosesest loetakse, lasub kate nende südamel. Aga kui nende süda pöördub issanda poole, siis võetakse kate ära. Ent issand on vaim ja seal, kus on issanda vaim, seal on vabadus. Aga meid kõiki, kes me katmata palgega vaatleme issanda kirkust peegeldumas, muudetakse samasuguseks kujuks kirkusest kirkusesse. Seda teeb issand, kes on vaim. We're being changed to be more like Jesus. Meid muudetakse olema rohkem Jeesuse sarnased. We're not being changed just to be Meid changed, ei muudeta lihtsalt selleks, et muuta meid, but to be more like aga et Jesus. olla nagu Jeesus. And when we resist God's transformation Kui me process, aga paneme vastu Jumala muutuste we protsessile, resist being more like Jesus. siis me paneme ka vastu sellele, et olla rohkem nagu Jeesus. We resist what God has called good. Me paneme vastu sellele, mida Jumal on nimetanud heaks. Now, when you think about what we read in Genesis, Nüüd, kui me mõtleme sellele, mida me lugesime esimese Moosese raamatus, I think one of the most powerful things about that passage siis üks võimas aspekt selles peatükis is that the Lord says He's going to mark them. on see, et Jumal märgistab selle asja ära. It means that we can recognize when God is doing something new in us. Ehk see tähendab seda, et me tunneme ka ära, kui Jumal on tegemas midagi uut meie sees. You know, when you think about that passage in Genesis, Kui me mõtleme sellele kirja kohale esimese Moosese raamatus, day and night's easy. öö ja päev, no seda on lihtne mõista. The sun comes up, the sun goes down. Päike tõuseb, päike langeb, But seasons are also recognizable. aga erinevad hooajad või etapid, need on ka äratuntavad. They tell me that here in Estonia, Need ütlevad mulle, et siin Eestis, that in the winter it's dark a long time. et talvel on pikka aega pime And in the summer it's not dark much at all. ja suvel pole sisuliselt üldse pime. So you know when the seasons are changing. Nii et sa tead juba selle järgi, millal hooaeg on muutunud. When God is doing something new in us, Kui Jumal ka teeb midagi uut meie sees, what we have to do siis mida meie peame tegema on is look up vaatama üles and we will know that He's doing something new. ja siis me teame, et ta teeb midagi uut. Did you understand that? Kas see, mõistate seda? If we choose to look up to the Kui Lord, meie otsustame vaadata Jumala peale, He will let us know that He has something new He's trying to do in us. siis ta annab ka meile teada, et ta tahab teha midagi uut meie sees. Now, God doesn't tell us everything, Nüüd Jumal ei ütle meile kõike, but He doesn't hide everything either. aga ta ei varja ka kõike meie ees. The very first prophecy of Jesus was in the Garden of Eden. Kõige esimene prohveteering Jeesuse kohta oli Eedeni aias. And Jesus told His disciples ahead of time, I'm leaving the earth, I'm going away. Ja Jeesus ütles ka oma jüngritele, ma lähen ära maa pealt, ma lähen ära. Now, when Jesus told the disciples that, they didn't like it. Nüüd, kui Jeesus seda jüngritele ütles, neile ei meeldinud see üldse. And the reason they didn't like it, Ja põhjus, miks neile see ei meeldinud, because they were looking at themselves and at their oli circumstance. see, et nad vaatasid iseenda ja oma olukordade peale. As a matter of fact, Jesus actually said to Peter, Muide, Jeesus isegi ütles Peetrusele, you don't have in mind the things of heaven. sina ei mõtle sellele, mis on taevas. I wonder Huvitav, how many of us kui paljud meist find ourselves distracted by life leiavad end, et kõik, mis elus toimub, see kuidagi püüab meie tähelepanu. and are missing what Jesus is saying He wants to do new in us. Ja me tegelikult magame maha selle, mida Jeesus ütleb, et ta tahab teha meie sees. At my church, in all my sermons, I do something called Confessions from Pastor Tim. Mina oma jutluste käigus kodus alati, mul on üks siuke plokk, ülestunnistused või tunnistus pastor Timmilt. So in today's episode Nii of et- Confessions for Pastor Tim, Tänases episoodis ülestunnistus pastor Timmilt. I have a confession to make. Mul on üks ülestunnistus teha.
I never wanted to be a pastor. ma ei ole kunagi tahtnud saada pastoriks. We were happy being missionaries. meie olime väga rõõsad ja rahul missionäriks We were olemisega. happy consulting with churches. meil oli väga tore olla nõuandjaks Oh, my kogudustele, goodness. armas aeg. Yes, but I never wanted it. mina ei tahtnud kunagi saada pastoriks. You would have thought that being an interim pastor 4 times mõelda, et olla nagu pastor erinevates eluetappides, would have been an indication. et see oleks nagu olnud mingi viide. But we weren't choosing to look up. aga meie ei otsustanud mitte vaadata Jumala peale, We were choosing to be focused on what we enjoyed doing for Jesus. vaid meie vaatasime selle peale, mida meile meeldis teha Jeesusele. But then one day when churches started calling us, aga siis ühel päeval, kui kogudused hakkasid meile helistama, we stepped back me astusime tagasi, tegime sammu tagasi and we looked up ja vaatasime üles and we saw that Jesus was wanting to do something new in us ja me nägime, et Jeesus tahtis teha midagi uut meie sees and through us. ja meie kaudu. We didn't really want to step into the pastoral me season. väga ei tahtnud astuda sellesse pastoriks olemise hooaega, You realize we had a choice. aga meil oli valik. We could have said, no, Lord. me oleks võinud ka öelda ei, issand. We could have continued to serve the Lord. me oleks võinud jätkata Jumala teenimist, But God was saying, I have something new for aga you, Jumal ütles, mul on midagi uut teie jaoks. where there's new anointing, kas siis uus võidmine, there's new revelation, uus ilmutus, but you only get it if you step into the new thing. aga sa saad sellest osa vaid siis, kui sa astud selle uue asja sisse. So in our life, we had learned ja nii oleme me oma elus õppinud, that God uses seasons to unlock our potential. et Jumal kasutab erinevaid aegu elus, et vallandada meie potentsiaal. And the real question Jesus was asking ja us tegelikult see tõeline küsimus, mida Jeesus meilt küsis, was, would we let him transform oli us? see, kas me laseme tal muuta end. So we chose ja me otsustasime to look up, vaadata üles, to get up, ajada end püsti and to go forward. ja minna edasi. Did you hear that? kuulsid sa seda? See, after we chose to look up, peale seda, kui me olime otsustanud vaadata tema peale, then we found the strength to get up siis me leidsime ka jõu ajada end and to go püsti into the new ja thing. minna selle uue asja sisse. We chose to say, God, do something new in us. me otsustasime öelda, Jumal, tee midagi uut meie sees. I don't always like it when the Lord wants to do new things, nüüd ma tean, kuidas see on, kui Jumal tahab teha midagi uut, because then I have to do the work of learning something sest siis ma new. pean jälle õppima midagi uut. I have to do different things. ma pean hakkama tegema teistsuguseid asju. I can say Ja. no, ma võin öelda ka ei sellele or I can say yes. või ma võin öelda jaa. Could I have the worship team? kas ma võin paluda ülistusel tulla? While I prepared for today, valmistudes ka tänaseks teenistuseks, I sensed that the Lord said there would be people here today siis ma kogesin, et Jumal ütleb, et siin on täna who inimesi, know that the Lord's trying to do something new and change in you. kes teavad, et Jumal tahab teha midagi uut sinu sees ja muuta sind. And that some of you in your mind are saying, the change you want, God, is impossible. aga osad teist ütlevad oma südames, Jumal, see muutus, mida sa tahad, see on võimatu. I can't do it. ma ei suuda seda teha. We need to realize that the Lord not only knows our potential, aga me peame mõistma, et Jumal ainuüksi ei tea meis olevat potentsiaali, but He knows our limits. aga ta teab ka meie piire. And He's not going to do something new in us ja Jumal ei tee meis midagi uut selliselt, that is beyond us. mis ületaks meie piirid. But what He does in us that's new, aga see uus, mida ta teeb meie it sees, unlocks our see potential. vabastab meis oleva potentsiaali. When we focus on our limits, kui me keskendume oma nagu piiratusele, it keeps us from lifting our heads siis see takistab meil ka tõstmast oma pilgu and seeing the new thing. ja nägemast uusi asju. When we focus on our limits, kui me keskendume oma piiratusele, we miss the indications of what God wants to do. siis me magame maha selle, mida Jumal tahab teha.
And we miss out on being more like him. ja me magame maha võimaluse olla rohkem tema sarnased. And I wonder ja ma mõtlen, who today here is experiencing that. kes täna siin olijaist kogeb just seda. The first group would likely be people that are not even followers of Jesus. esimene punt selliseid inimesi on tõenäoliselt need, kes veel ei järgi Jeesust. You can feel the Lord calling you to become a Christian. sa koged, kuidas Jumal tõmbab sind enese ligi ja kutsub sind olema kristlane. But you've resisted the stepping into the new aga sa season. oled pannud vastu sellele uuele algusele oma elus. Can I tell you that starting the journey with Jesus is not that difficult? las ma öelda sulle, Jeesusega teekonna alustamine pole üldse nii raske. Oh, there's work that comes with it. jah, sellega käib oma töö kaasas. But the Bible says aga piibel ütleb in Romans chapter 10 Rooma 10. peatükis, that if we can believe that Jesus is Lord, et kui meie usume, et Jeesus on issand that he has a better plan than ours. ja et tal on parem plaan me elu jaoks kui meie enda oma, And we can say to him, Lord, I want your way. siis me saame ka öelda, Jumal, ma tahan, et sinu tahe sünniks. And then it says that if we'll actually have the courage to say that, ja samas see nõuab ühte julgust seda öelda. that's how we start. aga see on see, kust me alustame. I wonder how many here today need to start. ma mõtlen, kui palju on täna siin neid inimesi, kes vajavad teha selle alguse sammu. I want to ask everyone to do me a favor ma right palun, now. et te teeks mulle ühe teene praegu. Would you just close your eyes for a ma moment? palun, et me kõik sulgeks hetkeks oma silmad. And if you're here and you say, I'm not a Christian, ja kui sa oled täna siin ja sa ütled, ma ei ole veel kristlane, but I know my plan's not as good as Jesus's, aga ma tean, et mu enda plaanid ei ole sama head kui Jeesuse omad. and I want to make him my Lord, ja ma tahan, et temast saaks minu issand. would you just do a favor for us siis palun tee meile üks väike teene and tell us you're making that choice ja by lifting your hand. tõsta oma käsi ja ütle, ma tahan teha selle sammu. And if you're online, we're talking to you ja too. kui sa vaatad meid ka neti vahendusel, me räägime sinuga samamoodi. Hallelujah. Would you lead a prayer? kui sa tahad teha selle sammu, et tõesti anda oma elu Jeesusele, siis lihtsalt korda minu järel see lihtne palve ja ütle, kallis Jeesus, ma tahan täna anda oma elu sulle. ma tänan sind, et sa armastad mind just sellisena, nagu ma olen. Jeesus, ma tänan sind, et sa surid ristil minu pattude ja minu üleastumiste eest, et lepitada mind minu taevase isaga. Issand, ma võtan vastu sinu pääste ja lepitustöö ja ma tänan, et ma olen puhtaks pestud kõigist oma pattudest ja üleastumistest ja võin tänasest päevast alates olla Jumala laps ja elada koos sinuga kuni aegade lõpuni ja igavesti. Aamen. I'd like everybody to look at me. ma palun, et te vaataks korra siia. For weeks now, nüüd juba nädalaid I have felt impressed that this was a word for this congregation. ma olen kogenud ühte sõnumit selle koguduse jaoks, et see on see sõnum. And as I spoke with Pastor yesterday, ja kui ma ka eile rääkisin pastor Ivoga, I felt like the Lord confirmed it. siis ma kogesin, et Jumal kinnitas seda. I wonder how many here ma mõtlen, kui paljud siin olijaist you have sensed the Lord trying to do something new in your life, sa oled kogenud, et Jumal tahab teha midagi uut su elus, and you've been resisting, aga sa oled pannud vastu sellele, saying, Lord, I don't know that I want that. öeldes, Jumal, ma ei ole kindel, et ma tahan seda. I don't know that I'm ready for ma that. ei ole kindel, et ma olen selleks valmis.
I felt like the Lord said that some of you, the Lord's been speaking to you about the baptism of the Holy Spirit. Jumal on kõnetanud ja rääkinud osadele teist püha vaimuga ristitud saamisest And you've resisted. ja sa oled sellele vastu pannud. That the Lord's spoken to some of you about sharing your faith with a friend. Jumal on rääkinud kellelegi, et mine ja jaga oma usust kellegi sõbraga, And you've resisted stepping into that. aga sa oled sellele vastu pannud. I felt like the Lord said that He's been speaking to some of you about stopping one habit. Jumal on rääkinud osale teist, et lõpetada ühe harjumusega, And you said, aga sa oled öelnud, I don't want to, Lord. ma ei taha, issand. Maybe some of you are saying, I don't want the new thing because I don't know where the road leads. Võib-olla osad ütlevad, Jumal, ma ei taha seda uut asja, sest ma ei tea, kuhu see välja viib. This is a journey of faith. Aga see on usu teekond. That's what this is. See on see, mis see on. The Lord does not ask you to do anything that won't be good for you Jumal ei palu sul teha midagi, mis ei ole sulle kasuks ja heaks, because He wants to unlock your potential. sest ta tahab vallandada sinus oleva potentsiaali. I feel like the Lord says Ja ma this kogen, morning et Jumal ütleb ka täna hommikul, that some of you need to look up osad teist peavad vaatama üles and get up ja ajama end püsti and move on. ja liikuma edasi. So what I would like to do today Ja seetõttu, mida ma tahan ka teha täna, is if you have sensed the Lord asking you to step into something new kui sa oled kogenud, et Jumal palub sul astuda millegi uue sisse and you've been struggling to do that, ja sul on olnud kuidagi raske seda teha, then we said we're going to look up. siis vaatame täna üles. Then I'm going to ask you right where you are to get up. Ja seetõttu ma palun seal, kus sa And just praegu stand oled, to your tõuse feet. püsti, kui see oled sina, As an act of faith. kui ususammuna. Hallelujah. Pastor, come. I want to turn this over to Pastor to lead this next moment. Ja ma tahan anda selle hetke üle praegu pastor Ivole. Some of you may need to come to the altar and actually lay this at the Lord's feet. Osadel teil on vaja tulla ette altarile ja anda see Jumalale üle. tänu sulle, Jeesus. Tõstame oma käed, sulge oma silmad, lähme issand ette. Issand, ma tänan sind, et sina oled siin. Ma tänan selle sõnumi eest, ma tänan, et täna on muutus võimalik. Ma tänan, et me oleme otsinud sind, me oleme paastunud 6 aega. Ja ma tänan, et see ei ole asjata, ma tänan, et transformatsioon tuleb, läbimurre tuleb, muutus tuleb Jeesuse nimel. Ma tänan, et vanad asjad kukuvad ära, sõltuvused lagunevad maha, mässumeelsus kaob ja uus, puhas sõnakuulelikkus ja jah, meie südames tõuseb esile Jeesuse nimel. Jeesuse nimel. Issand, me räägime nende südamete vastu täna, kes on püsti tõusnud, usus võtta vastu muutus ja transformatsioon oma elu jaoks. Täna. Issand, ma tänan, et siin on võidmine ja sinu arm ja soosing, et kui me ütleme jah, siis asjad muutuvad, elu muutub, vana on möödas, uus on sündinud. Aitäh, et sa tuled meile vastu. Aitäh, et sa võtad käest kinni. Aitäh, et sa aitad meid. Aitäh, et sa toetad meid. Aitäh, et sa viid meid uude. Ja ma tänan, me ei ole üksi, sest sina oled oma sõnast tõotanud, et ma olen teiega iga päev kuni ajastu otsani. Ja isa, ma tänan, et sina ja sinu teed ja see destination, see suund on imeline, kuhu sa meid viid. Aitäh sulle, aitäh sulle. Tänu ja kiitus sulle, Jeesus. Tänu ja kiitus sulle, isa. Sest püha vaim täita meid kõiki selles hetkes. Aitäh sulle, Jeesus.
tule Püha Vaim. Su pelgu paik laulame. Su pelgu paik. Las kaitse mind. Su võimas käsi vas. Kui on ümber torm ja sinuga ma tõusen kõrgele. Sina oled kuningas, valitsev, on rahu mu hinges südames. Sinuga
kui me tõstame oma pilgu Jumala peale, nii nagu ka pastor Tim rääkis, siis mis iganes meie ümber, meie sees ei toimu, me võime kogeda ühte rahu ja kindlustunnet. Ja täna ka, kui sa palvetasid selle palve, kui Jumal on kõnetanud sind ja kutsunud sind midagi tegema, siis parim, mida sa teha saad, on järgida seda. Ja ma tahan lihtsalt lõpetuseks ja kinnituseks lugeda sulle Hebrea 11. peatükist Hebrea kiri, kus salmis 8 on öeldud: usus oli Abraham kuulekas, kui teda kutsuti minema paika, mille ta pidi saama pärandiks, ja ta läks välja teadmata, kuhu ta läheb. Abraham ei teadnud, kuhu ta läheb, aga ta läks, ta oli kuulekas Jumala kutsele. Ja siis on öeldud, usus ta asus elama tõotatud maale, elades telkides koos Iisaki ja Jaakobiga, kellel olid selle sama tõotuse kaaspärijad. Armsad, kui meie astume usus välja, see ei muuda ja mõjuta ainult meie elu, see muudab ja mõjutab meie pereelu, meie laste elu, meie sõprade, kolleegide, kelle iganes, sest nemad saavad ka osa sellest pärandist, mida Jumal tahab meile anda. Ja vaata, mida siis on öeldud, sest ta ootas kindlale alusele rajatud linna, mille meister ja ehitaja on Jumal. Jumal on see, kes rajab ja ehitab ja toob esile selle, mida tema tahab sinu elus esile tuua. Aga ta ei saa seda teha, kui meie ei ole koos temaga kaasas. Nii et täna hommikul võtame kaasa kõik selle, mida Jumala sõna ja mida Jumala südamest me oleme kuulnud ja oleme julged astuma välja usus ja minema selle järele, mida Jumal on meile rääkinud. Isegi, et me ei näe kogu pilti, isegi me ei tea, mida homne toob või nädal või järgmine aasta toob, aga me teame, et Jumal on ustav ja Jumal kannab ja Jumal toob esile oma parima, kui meie laseme tal seda teha. Amen. Nii et olge üliväga õnnistatud, rahu teie mõtetesse ja südamesse, ilusad hoitud uut nädalat ja kui Jumal lubab, siis me kohtume juba oktoobris, mis ei ole üldse mitte kaugel, ehk järgmine pühapäev. Ja kui teil on veel aega ja mahti, meie kohvik on avatud, saate olla osaduses ja veel ei pea ära tormama, saab ka saalis jutustada ja üksteisega rääkida, nii et õnnistusi ja kui sa oled täna siin esimest korda, siis me tahame tõesti ka sinuga paremini tuttavaks saada ja meil on kohvikus selleks ka nii-öelda VIP-laud ehk meie uutele külalistele laud, nii et ole hea, tule kohvikusse sinna klaasboksi ja meiega juba sinuga inimesed kohtuvad seal ja meil on hea meel sind ka lähemalt tundma õppida. Ja kui sul on palvesoove, kui sul on midagi südames, siis ära mine ära, vaid tule siia ette. Me pastorid on siin, et palvetada koos sinuga, me diakonid on siin ja tule ja jaga ja meil on hea meel ka palvetada su eest ja me usume, et Jumal teeb oma head tööd. Aga muidu õnnistusi, ilusat pühapäeva ja näeme järgmine pühapäev.